Ha? Oh, small. Oo nga. Can I see? Yeah. Siya. Yung color red. Come here dito. Tingin tayo ng ano. Come here. Titingin tayo ng ano. Mas malaki. Doon, diretso. Sige, go. Come here. Ah, ito oh. Yeah. Ay, may ano pa. Oh, so bigger. So big. Yeah. Wow. Oh, so bigger too. Yeah. Oh, di ka. Let's go doon. Let's go doon naman. Ada, I got some laka. What's a lot though? Lagay mo lang dyan. Dito, ayun oh. It's mommy. Later na. Wawash pa natin yan. Opo. Ayun po. Ayun. Ito? Yeah. Bigger? Yes. Careful, Careful. Ayun po. Hindi, this one. Look at my finger. Yan oh. Oh, dahan-dahan. Ayun. Hindi na yan, maliit yan. Tanto ko maliit eh. Halika na, tingin pa tayo ng iba. Ayun! Wow, ang dami. Ayun. Ayun. Yan. Ayun pa. Bukas ko. Okay na yan. Ayun. Ayun. Yan. Halika, tingin. Ayun. Ayun, red na red. Ayun. Daddy. Ayun pa, red oh. Hindi ko kita. Ito? Yan. Ayun pa. Ayun. Nakita ko. Halika, doon naman tayo. Titingin tayo doon. Halika. Dito. Ito, red oh. Ayun. Ito? Yeah. Natapon. Ayun pa, ayun. Ugasan? Opo. Mami, dami. Mm-mm. Dami. Halika, Mami, titingin pa tayo doon. Halika. ayun o, sa gilid. O, doon. Yup lang. Careful. Oh, let's go. Doon, tingin tayo doon. Ayun! Nakita ko. Yeah. Dahan-dahan. Huwag mo na tanggalin, ayaw mo na. Ayun pa, red pa, yun pa, red. Ayun oh. Ito na to. Yeah. Wow. Oh, dali. And may pati Ayun focus pa, dami. ayun pa. Yan, red. Yan. Wow. So many. Mami, natatay ako. Natatay ka. Yeah. Halika na. Wait lang. Lagyan na dito sa ano mo, yan. Halika na, punuin na natin yan. Tapos, let's go na. Halika na. Punuin mo muna yan sa'yo. Parang gusto ko magpitasin lahat. Pwede ba maging fruit picker dito? Strawberry picker.